Masih jeru kondisi cemas kerno habis keno jambret, emek-emek bernamo Rosmalia warga jalan di Penjahitan Lorong Pahlawan Plaju datangi SPKT Polrestabes Palembang guno bikin pengaduan. Korban waktu kejadian tersebut dibonceng kawannyo dari rumah nak ke bank di Jakabaring guno ngembek duit. Pas di Jalan Gubernur Haji A. Bestari depan kantor Kejari Palembang, korban dipepet pelaku yang waktu itu ngawak motor. Terus langsung narik ke tas korban yang berisike duit Rp1.500.000 samo HP. Korban dewek waktu itu berusaha ngelakuke perlawanan, akhirnyo tecampak dari motornyo. Beruntung, idak terjadi apo-apo samo korban. Menurut keterangan korban, kalu waktu itu dio tekejut pas tasnyo ditarik oleh pelaku. Lapor kejambretan tas beserta isinya. Di mano itu, Bu, dijambret? Di arah Jakabaring sebelum Bank Sumsel Babel. Cak mano itu ceritonyo, Bu, cak jambret? Kami di jalan bermotor berdua dengan kawan, terus ditarik dari sebelah kanan. Kito dari mano nak ke mano, Bu? Dari arah Plaju, dari rumah. Ditarik dari sebelah kanan. Nyampak dak kito sempat, Bu? Karena tarik-tariknya tuh jadi jatuh. Jadi nyampak motor itu, Bu? Motor siapa? Motor yang kito. Motor kami yang jatuh, motor yang orang itu dak. Tidak. Mak ini, pengaduan korban yang sudem diterimo petugas SPKT selanjutnyo diserahke ke Satreskrim Polrestabes Palembang guno ditindaklanjuti. Irawan, PAL TV.